Oke guys, di video kita kali ini kita akan ngelilit ulang ya, membuat trafo baru ya, seperti ini kondisinya. Dan sehubungan ya cuman satu gitu ya. Dililit manual aja ya guys, gitu. Kita nyoba dililit manual bagaimana hasilnya gitu tanpa mengoperasikan mesin gulung trafo gitu, karena selain jadi ini yang lapisan bawah ya yang udah ngesot nih gitu.